Prevent the stroke. Yes. Do we need to? Prof, so I try to translate for you. There's a Yes. question about how to prevent the stroke. Yes. Do we need to do a frequent MRI or CT scan, or is there anything else that we can do? Okay, to prevent strokes, first of all, the most important is to control the blood vessel, the high blood pressure, the diabetes, and the cholesterol. Now, as far as the brain is concerned, it is best to do an MRI. The MRI to ask for stroke protocol and also to look at the blood vessels inside the brain and the blood vessel in the neck. I think you can do it once every about 3 to 5 years to do once. Stroke is preventable, but always look out for the high-risk patient, those with the transient ischemic attack, those with a high blood pressure. If you can control your high blood pressure well, you can control your cholesterol well, can control your diabetes well, stop your smoking, you will be doing very, very well. And your risk of stroke will drop by at least 40%. And of course, we need to do an MRI scan, MRI, not CT brain. CT brain is only important when the patient gets the stroke. Then when they rush to a hospital, very important. Once you have symptoms, get to the hospital within 4.5 hours. Oke, jadi saya mau sedikit bantu terjemahin ke Bapak Ibu sekalian. Ada pertanyaan, apakah caranya untuk bisa kita itu mencegah stroke? Dan Profesor Choning menjawab bahwa pencegahan itu sangat berguna sekali dan harus dilakukan. Jadi yang bisa kita lakukan terutama untuk kalangan dari yang mempunyai golongan tekanan darahnya tinggi, gula darahnya, diabetiknya juga levelnya tinggi, dan juga mungkin ada TIA. TIA itu ada mini stroke sebelumnya. Nah, yang harus dilakukan adalah dengan cara MRI. Karena MRI itu akan mengecek lapisan jaringan-jaringan di otak kita, sumbatan kita, dan juga mungkin di leher kita. Jadi MRI yang lebih penting. Beda dengan CT scan. CT scan itu hanya dilakukan ketika orang tersebut sudah kena stroke. Dan ketika orang itu dibawa cepat-cepat ke rumah sakit, dilakukanlah CT scan. Jadi beda dengan MRI. MRI itu lebih untuk pencegahan. Jadi kita ngecek bagaimana kondisinya. Seperti itu singkatnya saya summary. Saya mungkin next question, Hesti. Prof, so there's a question from Mr. Johnny about the stroke. If someone being taking care being taken care within the 4.5 hours, the golden period, will he recover 100%? Or which one? They go to the hospital within 4.5 hours? Yes. Okay. Can he be healed 100%? Okay, if you can go to the hospital for ischemic strokes, if you can get to the hospital within 4.5 hours, they will give the intravenous TPA, the tissue plasminogen activator. So when that is given to the patient, you can reverse by at least, but the studies have shown that at least 50% will get full recovery, 50%. So once you give the medicine, if the clot doesn't fully breaks down, the radiologist can put a catheter up and suck the blood clot out. So the outcome is 50% will go back to full recovery. So that is very good result. Oke, jadi saya coba buat kesimpulannya. Ada pertanyaan, apakah seseorang ketika mendapatkan serangan stroke dan dibawa ke rumah sakit dalam waktu 4,5 jam akan pulih dengan sempurna? Profesor menjawab bahwa ketika seseorang itu mendapatkan stroke dengan background sumbatan, dari sebabnya oleh karena sumbatan, dalam waktu 4,5 jam itu pasien ini dibawa ke rumah sakit dan dimasukkan obat-obatan untuk membantu mengencerkan sumbatan tersebut. Kalau itu dilakukan dengan baik dan dalam waktu 4,5 jam, kemungkinan besar 50% dari pasien tersebut akan bisa pulih dengan sempurna. Tetapi ketika kita melakukan obat itu dan sumbatannya tidak berkurang banyak, maka seorang radiologi akan membantu dokter ini untuk bisa memasukkan kateter, untuk bisa membantu melepaskan sumbatan tersebut. Ya, jadi
sangat penting sekali untuk bisa dilakukan pengobatan dalam waktu 4,5 jam itu. Okay, Prof. This question about if someone having this heart attack, Yes. and he punctured his finger to reduce the pressure of the blood, is it a myth or is it a fact? If you have a heart attack, there's no need to puncture your finger. Like, it's not. There's nothing you can do with finger puncture. Just go to the hospital. Where if you have a heart attack, the issue is that the timing is also important. You need to go to the hospital quickly, and they will also, if very early on, they can go and do the angiogram to look at the blood vessels of the heart. And if there's any blockage, they can either give the medicine to break down the blood clot, or they may have to do a bypass. So there's nothing to do with finger puncture. How about stroke? There's a myth here also say that if you have a stroke because of high blood pressure, you puncture your finger, it helps. Is it true? There's no correlation with finger puncture, no. Oke. Jadi gini, Bapak Ibu sekalian, saya coba summary ya, kesimpulan dari tadi pertanyaannya, apakah, karena di Indonesia ada kepercayaan kalau kita ada stroke atau kita ada serangan jantung, kita coblos dari kita untuk membantu mengurangi tekanan darah. Dijawab oleh Profesor, kalau untuk serangan jantung, tidak ada gunanya sama sekali. Hampir sama dengan stroke tadi, ketika ada serangan, secepatnya pasien ini bawa ke rumah sakit dan dimasukkan obat-obatan yang untuk membantu membebaskan sumbatan tersebut. Itu sangat lebih penting dibanding kita nyoblos, nggak ada efeknya sama sekali. Untuk stroke juga sama, kita coblos sama sekali itu tidak ada hubungannya. Jadi ya hal yang kita lakukan itu percuma, begitu. Oke, Prof. There's a question from Miss Mary. She slipped and fell down a few months back. Yeah. And then last month she started to having a neck pain, shooting, and also having a cramp on the left cheek and right cheek. Right. So she asking if is this correlation with she fell down a few months ago or not, or is there anything else that she can do to relieve the pain? Is this because of the nerve pins in the neck? Is there anything that you think that has happened to her? Okay. Normally, if you fall down, if there's neck pain, the most important about the neck pain is whether the neck pain go into the arm, right? Would that neck pain go into the arm? If it goes into the arm, basically, sometimes the pain will go to the shoulder here, sometimes it will go into the fingers here. All this is due to pinching of the nerve. Now, for neck pain, to go to the cheek area is not common. Neck pain. If neck pain to come back to the back of the neck, yes, that is possible. But cheek area is probably not related. But neck pain going to the hands is important. Or sometimes patients also have difficulty in walking, or difficulty in controlling the clenching or numbness of the hands. Yes, this is related to the fall. Oke, jadi ini mungkin saya bantu summary-kan. Ada pertanyaan, ada seorang ibu yang jatuh kurang lebih beberapa bulan yang lalu. Ketika jatuh terduduk, setelah itu sebulan terakhir ini ibu ini merasakan sakit di leher agak kencang. Dan bertanya apakah ini ada hubungannya dengan ibu itu terjatuh. Dan gejala lain yang dirasakan adalah pipinya merasa nggak enak di sebelah kiri dan sebelah kanan. Profesor menjawab, kalau lehernya sakit gara-gara terjepit sarafnya, dan itu karena terjepit itu karena jatuh yang kemarin, itu ciri-cirinya satu adalah sakit tersebut turun, ya, turun ke tangan kiri atau boleh tangan kanan. Nah, turun itu juga kita perhatikan, turunnya sampai ke lengan, apakah sampai ke jari, bisa sampai ke jari turunnya. Jadi kita harus perhatikan juga. Itu yang paling mungkin kalau kita lehernya sakit karena kita jatuh kemarin. Yang berikutnya adalah sakitnya naik ke atas. Ya, ke kepala gini merasa naik. Tapi kalau sakit itu naik ke pipi itu jarang sekali katanya. Di pipinya itu mungkin tidak ada hubungannya dengan jatuh yang kemarin. Tapi kalau sakit yang belakang, ya ada kemungkinan besar gara-gara kemarin, tergantung dari gejala yang dialami apa. Seperti itu. Okay, so the question is about a person having a BMI more than 30. Yes. During this pandemic period, you say that the risk of getting COVID or getting the situation worse for him doubled. So meaning that currently during this COVID period, do you think this guy having two sickness to against during this COVID, meaning
the overweight case and the stroke case? Okay, I think basically the number one, you're talking about the risk, the risk of having a stroke. The risk of having a stroke in men, right? In men above the BMI of 30 is stronger, and in women is much weaker. But on the other hand, the chance of having a stroke with COVID, right? The chance of having stroke with COVID is actually less than 1%. So out of 100 people with an actual stroke, probably less than 1 is associated with COVID. So the incidence is actually quite low, quite low. When you go to the hospital, we still see our stroke patients there, but the chance of having COVID is not high. Oke, jadi saya jelaskan lagi. Jadi ada pertanyaan, apakah ketika kita mempunyai BMI yang tinggi, levelnya atas 30, apakah berbahaya di masa-masa COVID ini? Jadi menyebabkan kita seperti ada dua risk yang berbeda ketika kita menghadapi COVID. Profesor menjelaskan bahwa ketika manusia mempunyai BMI lebih 30, biasanya yang wanita lebih rentan. Yang pria biasanya lebih kuat dibandingkan yang wanita. Tapi perlu diketahui bahwa ketika kita tuh kena stroke, itu biasanya sebabnya bukan gara-gara COVID. Kalau stroke gara-gara COVID itu kemungkinannya hanya kurang dari 1% pada saat ini. Jadi Bapak Ibu nggak usah khawatir, COVID ini menyebabkan banyak stroke. Tapi memang ya harus kita perhatikan, karena itu dua penyakit yang sama-sama berbahaya, tapi tidak terlalu berhubungan saat ini. Begitu. Oke, next question, Desti. Okay, Prof, there is a question from Miss Lily. She's having a migraine quite often. Yes. And then she asking if migraine is curable. Because despite that, she is now running a healthy life. Yes. She's frequently do exercise, eat healthily, control cholesterol, everything. But she felt that this migraine coming quite often and very troubling her health. And she feels painful of it. So can you maybe explain to her how that she can treat this migraine? Is it treatable? Okay. Normally migraine, yes, can, even you have a healthy lifestyle, the causes of migraine are not very clear, but is associated with the vasospasm of the blood vessels inside the brain. So patients generally have got an episodic headache, which is got better by vomiting. Sometimes they may have weakness in the hands and legs. Sometimes they have blurring of vision. So, but if the headache is quite recurrent and often, there are some simple medication that can take, like propranolol, like 20 milligram one tablet in the morning. Once you take this, at least 50-60% of the headache will go away. Christian, you can recommend, I can text you the name of this medication. It's called propranolol, 20 milligram one tablet in the morning, and then it will be easily treatable. Other than that, of course, if the headache is common, it's always good to do a scan, MRI brain, just to make sure to exclude all the small incidences of other things. Oke. Jadi ini ada pertanyaan yang cukup bagus sekali dan cukup menarik. Ada pertanyaan dari Ibu Lili tentang Ibu Lili sering mengalami sebuah migrain, ya. Jadi tidak tahu sebabnya kenapa. Dan migrain ini walaupun Ibu Lili sudah hidup dengan sehat, tapi migrain ini selalu datang dan selalu mengganggu dan sangat sakit sekali. Apakah migrain bisa diobati dan bagaimana? Yang harus dilakukan. Profesor Choning reply, meresponi pertanyaan ini dengan cara, migrain itu memang tidak ada hubungannya dengan hidup sehat kita. Ya ada hubungannya, tapi tidak terlalu dekat.
Tapi migrain ini lebih banyak disebabkan karena kontraksi dari saraf kita di otak. Jadi kadang-kadang kita sakit kepala itu karena kontraksi kepala kita tuh terlalu kencang, kalau terlalu keras seperti itu. Nah, cara terbaik adalah teruslah hidup sehat pastinya, tapi kalau memang tidak bisa ditahan, bisa minum obat setiap pagi. Resep yang diberikan Dr. Prof. Chong itu adalah propanolol. Nanti kalau nggak tahu, bisa nge-text dari customer service, mungkin Hesti atau Linda, tanya cara spellingnya gimana. Propanolol 20 mg setiap pagi hari. Dipercaya dengan minum ini nanti sakit itu akan hilang sendiri. 50% kemungkinan akan hilang. Kalau sampai itu nggak hilang, menurut Prof. Chong sebaiknya dilakukan MRI untuk bisa mengecek siapa tahu ada hal-hal lain yang mungkin kita tidak sadari. Ya, jadi kita coba dulu minum obat propanolol sama 20 mili pagi hari. Kalau sakitnya nggak berkurang, ya mungkin bisa MRI. Gitu. Oke, Prof. So we have a question from Ibu, one of the patient. Yes. Say that the right hand, the finger sometimes feel a bit numbness and a bit tingling sensation. Yes. In the morning, but after she do activity, the pain on the sensation will gone by itself. Do you think what happened to her and how to treat this? Okay. In general, if the patient does not have neck pain and only has done some tingling in the morning, now, and this tingling or discomfort improves with exercise of the hands, then these are generally more rheumatoid than neck pain, right? So basically, if there's some tingling or pain that improves the movement, I think these are more local rheumatoid problems rather than neck problem. Okay. But of course, on the other hand, it is important to check that to make sure the patient does not have any other neck problem, because neck problem can also affect walking, can also affect the control of the bladder and bowel. So if the patient is walking is fine, bladder, bowel is fine, handwriting is not a problem, doesn't drop things, and so that doesn't have any other associated problem with pain in the neck, and it just have only some stiffness, numbness, and which improves the movement, then I think it's just a local problem. Go and see the local doctor and examine the hand properly. Oke, saya coba simpulkan. Tadi mohon maaf saya ada connection trouble sedikit, tapi saya coba semarikan seperti ini. Ada pertanyaan, seorang ibu mengalami tangan kanan tuh kalau bangun tidur kaku. Apakah itu terjadi dengan ibu ini? Apakah berbahaya dan pengobatan bagaimana? Prof. Chong merespon dengan kalau kita nggak punya rasa sakit leher sama sekali dan rasa nggak enak di tangan, kaku-kakunya itu hilang setelah kita beraktivitas, itu biasanya gara-garanya bukan saraf kejepit, tapi lebih ke rematik mungkin atau peradangan sendi. Jadi sebaiknya kalau itu terjadi, kita sangat cekin ke dokter untuk minta peradangan sendi. Jadi kemungkinan besar tidak ada terjepit, tidak ada masalah dengan syaraf. Cirinya satu, apakah ada sakit di leher. Kalau sakit di leher, didiemin terlalu lama juga nggak bagus, karena nanti akan mengganggu sistem motorik yang lain, seperti motorik jalan kita dan yang lain-lain. Seperti itu. Okay, Prof, there is a question about vertigo. Is vertigo is related to stroke? So how the relation between vertigo and stroke? Okay, vertigo is actually very common. Vertigo actually is very common because the patient will suddenly feel that the room is turning around. But the vertigo can come from two sources. One is from the ear, the middle ear, and the other component is in the brainstem and the cerebellum can also cause this. So when a patient comes with vertigo, it is very important to check the eyes and also check the balance of the patient to make sure that there's no neurological deficit. So in a patient with no neurological deficit, it is most likely to be coming from the middle ear. Now, so for this group of patients, right, I must always examine the patient very carefully. If I don't find any neurological deficit, what I can do is that I will then just give the patient some medication. It's called Betaserc.
and then generally the symptoms will probably go away in 2 to 3 weeks. But if I find any neurological deficit, like some nystagmus of the eye or balance problem or eye movement problems, I will do a scan of the brain. Oke, jadi ini ada pertanyaan, apakah vertigo itu berhubungan dengan stroke? Apakah akan menyebabkan stroke? Prof menjawab, ya, karena vertigo ini hal yang sangat umum yang terjadi dalam manusia. Jadi vertigo itu ketika kita merasa duduk dan kita atau berdiri, kita merasa ruangan itu benar-benar seperti berputar. Ruangan itu berputar, kita pusing gitu. Kita harus berhati-hati untuk mengecek, karena vertigo ini bisa disebabkan oleh dua hal. Yang pertama adalah gara-gara ada gangguan di telinga kita bagian tengah, atau satu lagi karena memang ada gangguan syaraf kita, di jaringan syaraf kita. Jadi pertama-tama kita harus cek dulu di jaringan syaraf kita dengan kita ngecek keseimbangan tubuh kita. Nanti seorang ahli syaraf akan mengecek apakah keseimbangan tubuh kita itu masih baik. Akan mengecek juga posisi mata kita bagaimana, posisi syaraf mata kita bagaimana. Kalau syaraf mata kita ada masalah dan keseimbangan ada masalah, Prof pasti akan menyarankan untuk MRI. Ya, jadi akan dicek dulu. Kalau hasilnya dari bagian syaraf ini tidak ada masalah, Prof paling akan memberikan obat yang dinamakan Betacep. Saya pribadi pernah mengonsumsi, dan biasanya 2-3 minggu vertigonya pasti sudah hilang. Jadi, seperti itu solusinya. Oke, next question. Okay, Prof, do you have question about a patient that having difficulties to fall asleep at night? Does this related to any neurological issues, or does he need to consume sleeping pills to get her sleep or to get him sleep? I think in general, difficulties with sleeping is not associated with neurological problem. Perhaps should have some lifestyle modification, like some exercises earlier in the day, try not to sleep during the daytime. That would also may let the patient easier to sleep. In general, I try not to recommend sleeping pills. Yeah. Oke, nanti Bapak Ibu sekalian ada pertanyaan, apakah kalau kita itu kesulitan tidur ketika malam hari, itu ada permasalahan dengan syaraf kita, dan haruskah kita minum obat tidur untuk membantu kita tidur? Profesor Choning menjawab bahwa sebagian besar bahwa gangguan tidur itu tidak ada hubungannya dengan syaraf kita. Itu biasanya lebih berhubungan dengan kehidupan kita sehari-hari, lifestyle kita sehari-hari. Kita mungkin bisa memperbaiki lifestyle kita dengan cara berolahraga lebih rutin, coba untuk tidak tidur siang, ya. Dan yang satu lagi, kalau bisa mungkin jangan minum obat tidur. Kita ganti aja dengan rajin berolahraga, hidup lebih sehat, dan mungkin jaga pikiran juga. Terima kasih. Oke, Prof, now we have a question. A patient having neofibroma on the spine, on the buttock. Okay, yeah. She run radiotherapy, the left. So after she did the radiotherapy, the pain is stick on the left buttock and going down, shooting to the leg. That now, she's asking, because on the right side, buttock to the pain, to the leg is also no pain. She asking if she need to do more radiotherapy to cure that one. Now also she's having this weakness on the both leg. So what can be done to help her? What is the original problem? The neurofibroma? Yeah, neurofibroma on the spine. Okay. In general, neurofibroma are benign tumors. Benign tumors. Therefore, neurofibromas, there are basically two types of benign tumors in the lower spine, a neurofibroma and a schwannoma. Both types of tumors are primarily dealt with surgery. In general, we do not recommend radiotherapy for neurofibroma or schwannoma. We do not. We do not. So, now with radiation and causing pain, my first response is repeat the MRI. Repeat the MRI, find out what is the problem before
Please don't jump into doing more radiotherapy. Okay. Do a repeat MRI. If possible, let me look at the films. Not more radiotherapy. Oke, jadi saya bisa ulang pertanyaan buat Bapak Ibu sekalian. Ada pertanyaan seorang pasien menderita neurofibroma di pinggang, dan saat itu pasien ini memutuskan untuk adanya radioterapi di sebelah kiri, dan sakitnya di pinggang kiri turun sampai ke kaki, ke pinggang ke bawah, dan saat ini sakitnya ke kanan. Apakah bisa dilakukan radioterapi lagi? Dan Profesor Tony menjawab bahwa ada dua jenis tumor yang sering terjadi di area tersebut, yaitu adalah neurofibroma dan swarma. Jadi kalau ada dari dua tumor ini terjadi sama kita, biasanya pengobatannya tidak dengan radioterapi, tapi dengan cara operasi atau diangkat. Jadi ini kan sudah terlanjur ya. Jadi Profesor menyarankan jangan buru-buru mau radioterapi dulu. Sebaiknya langkah pertama saat ini adalah Bapak Ibu tersebut bisa melakukan MRI ulang. Diulang dulu MRI-nya, dilihat kondisinya saat ini seperti apa. Yang awal dah kita nggak usah bahas lagi, kita mulai dari sarang aja gitu. Kita MRI ulang, nanti hasilnya kalau memungkinkan, kalau Prof. Tony boleh lihat, Prof. Tony mau lihat hasilnya MRI seperti apa, terus Prof. Tony mau memberikan advice, sebaiknya pengobatan seperti apa. Tapi yang pasti bukan radioterapi. Seperti itu. Dan kalau ada pertanyaan, saya akan mati. Tolong, no radiotherapy. Nah, kata Profesor, jangan dilakukan radioterapi. Nah, tadi kurang tepat. Okay. So how's the treatment of parosis and also the prevention? Okay. Talop cysts are basically cysts which usually happen in the lumbosacral spine. They cause a lot of pain to the patient, and basically the treatment for Talop cysts is most of the time is medication. But if the patient has got sometimes the cyst gets very big. If the cyst gets very big and it affects the ability to control the bladder bowel function and also the ability to affect in males the ability to affect the erection, then surgery has to be done. Oke, jadi ini ada pertanyaan apakah kista di tulang belakang gitu ya. Ini di parosis itu bagaimana pengobatannya dan apa yang dilakukan. Jadi yang pertama adalah sebenarnya ini itu tidak terlalu berbahaya, tetapi bisa diobatin dengan minum obat. Ya, jadi kalau dikasih obat biasanya akan sembuh. Tetapi kalau dikasih obat tidak sembuh dan biasa sakit karena menekan, dan posisinya itu biasa dekat sama saraf untuk mengontrol kencing kita. Dan kalau pria itu untuk mengontrol ereksi kita. Jadi kita mengalami sakit dan mengalami dysfunctional erection, ya mungkin bisa dipertimbangkan untuk operasi daripada minum obat begitu. Okay, Prof, there's a question. If somebody having this pinched nerve, does she need to do surgery straight away, or she can do physiotherapy and drink medicine, or do you have any suggestion for her? Okay, you see, the cervical spine has got one long spinal cord coming down. Sometimes the pinched nerve is only on a small nerve coming out. So the pinched nerve, if the pain, sometimes most of the time is just pain. The pain that either goes to the shoulder or goes to the thumb or goes to the middle finger. If the pain is very minor, then generally patients can just take some painkillers, I think, and occasionally the pain will just go away. But however, sometimes the pain is more than 3 months and is associated with the loss of muscle power. If there's pain more than 3 months, the loss of muscle power, then there's an indication to do surgery. And just at one level, the surgery is only 1 hour, 15 minutes, and the stay in hospital for 3 days. Oke, jadi ada pertanyaan, apakah saraf jepit itu harus dioperasi atau bisa diobati dengan fisioterapi dan minum obat? Nah, Profesor tadi bilang karena saraf itu kan dari atas sampai ujung bawah tulang belakang kita. Jadi tergantung sakitnya gimana. Kalau sakitnya itu cuma ya medium saja, nggak terlalu sakit, ya kita minum obat. Tapi sakitnya sampai ke bawah, turun sampai ke jempol atau ke jari tengah, dan sakit ini terus-menerus selama 3 bulan, memang itu sebuah indikasi untuk dilakukan operasi. Tapi memang sebaiknya kita scan dan lihat dulu parahnya seperti apa. Oke?